tak adu bana orang katiku nak adu ke kuretaji lai bana ke kuretaji nak lalu ke dalam pasar dalam daerah orang piaman. Namun abana denai bapasan urang lalu nanta adu bana urang lalu na adu na tampe ati lai bana na tampe ati la jauh mangkotakan barona dan rame pari dan kaluakan biarlah kami nak badendang bau hujan malam kini kapiaman dan diminta anyu biarlah kami badendang kanduang jo kami kekurang senang sarina lain kapang ganti kami tasisi ala biasu na medo kanduang na kota gamang nema lalay tuanoy nema nan medo kanduang kota gamang lalay anaknya lawati jelago iko lepas suo pantum balik ke negari. Diambilin letak pasanyo balagadang basimpang ampe kadarek tarikan jalan arah kati kapilih yang turi kabendang kapai boda perintang larek saisuanyo batu limba arah katapi koto gadang subarang same jepadang data kini lah bali akan nagari. Udah di rantau barek larasu malapenyo kasih kakanduang baru bajawe mengakini balengakan sadang sayang kanduang bapali yang kasih tanjumbai nambah aka kaputui juwo makironyo bialang arai dan tajuni nak sanang bana parati anak sanang bana kanduang nan tinggal di dawe biarlah lore jonan kini deda hati nanindak namuasanang awak katamu agak sulit dicari bana kapanuka pinta je pintu lai dapet putih kok lai kata pilin buah ndak usah kanduang buka gulung nak samo gitu simpan kanduang tasabui dukun gadang ala batahun denai sakit mengakini bapak dia disangko udah kamau ube diminta ube pakai nang kandung ube laki badan mendingin di mapanyaki karena mau cegak tawa karang lain mak
babarikan deda oi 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 risau lai oi tawa karang lain babarikan deda oi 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 Rambanya kota wisata di Bukit Tinggi ama Pasar bawah jo pasate kota yo pakai jam gadang di tengah berikan tua kasuo baka bungungo rikida kabumi natang sadana masuk papasangan balik kurit cici baduo kandi ang ibaray untuk kini Otorancak pakai karaoke barabai kami nak anompang sayang sopir laba umua kok dapet sopir maksud muda barakalas pendakian bu dosen oi jogi giampe nanya ajune ma Tiok bakandang di dendangan di batu lima alek takambang bakurawawa barangin rangin duduk lakan duang bakawan-kawan disabui sadona dapi dialah kami wadendang jawa jodake lai tibuma Daerah siko dangaran pasan Pakiri tabali jama terusan Daerah oto Bengkamasin tania ati Nak bajalan dian suayuho Basi lambe teraga Lari kancang utak tiga Dan di kupa ayunema Ay kopi yang ikan diminta ayune ma oi oi terima kasih na oi Urang menonton, awak menonton masuk di Bali kacang goreng di bayi duduk santai surang film main lampu mati bagaleso sabala suwok di sangkowati le film kungfu kiranya maksona bapacaran Iyo benten makson batang Junur Jawi rumahnya di perkandangan Raso menyasar punya rumah Harade tarang lampu neon di bagan tuang kasih kereng kabel putih lampu mati tekan jaso lampu togok kasuri badala malu tuan katulah semua badorongan emang
Ide hari baran sua malam biala wa badendang mujalabe la turun pulo mak de makson nangakan mila cali de makson na baju hitam kepala ketek sebo gadang rumpun telingo dah diluluanyo de mak nambah seboy udah ini mak pada tirima udah tinggalkan lalai kapariaman bakandaan oi bagurau di batu limba batanang-tanang mama duduk lai bagurau nambah samu mak ede ina dia tarimo pasan ade cali orang tigo barana amma nyoga amma gadang apa nyoga puak ibarat taronton mak tu pusune mak ay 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 oh la la ay ay inyo nawa tembak urang nanyo cali ane mak ay ayo agelah karambit